Azar, das ist wegen dieser Orangenblüte, die 5 Blätter hat. Die Orangenbäume sind sehr typisch in Spanien. Und im Frühling, es duftet, die ganze Straße duftet nach Azar. Es ist sehr frisch und sehr süß auch. Wir haben uns in 2010 uns kennengelernt in das Jungorchester von Spanien. Wir haben dort zusammen gespielt. Lo más especial para mí es que son instrumentos muy diferentes, pero son de la misma familia. Entonces la gracia está en que son timbres diferenciados, pero a la vez pueden funcionar muy bien juntos y eso es lo que intentamos como grupo. Y sobre todo el caso de la trompa, que viene incluso de otra familia, pero que tiene un color que mezcla muy bien con los instrumentos de viento de madera. Eso es un poco la peculiaridad del quinteto de viento, que puede llegar a sonar un poco como un órgano a veces. Beim spanischen Quintett war von der ersten bis zur letzten Runde hervorstechend, dass sie alle einen sehr schönen Klang hatten. Also sie haben sehr homogen und klangschön gespielt. Da war keiner dabei, der sozusagen klanglich aus dem Quintett ausgebrochen ist. Das ist ihre große Stärke. El sonido en sí del grupo creo que se da un poco también por azar, ¿no? Por la combinación. La combinación de los miembros. Cada uno tenemos nuestro sonido y a lo mejor yo no caso bien con otra persona, pero aquí, no sé, creo que los cinco nos hemos juntado y hemos creado un sonido, nuestro sonido. Después de llevar 4 años juntos, hemos trabajado mucho Reija y le tenemos un especial cariño porque fue la primera obra con la que empezamos a trabajar intensamente nosotros como quinteto y estuvimos trabajando casi un mes con esa obra o incluso más. Solo con esa obra. Solo con esa obra y entonces fue algo que nos aportó mucho para la hora de que toquemos todos juntos. Für mich, das ist genau der Punkt, das mir interessiert. Diese Balance zwischen solistisch zu spielen und gemischt zu spielen im Bläserquintett. Diese konstante, jetzt singe ich und jetzt begleite ich, das finde ich genau das Wichtigste in dieser Arbeit, die wir machen.